Police outpost mamangdi kuki singna maiti ama fana honaramle India lengang kuki khulai paiba thadok tuna maiti muthanaba honai haiba si chumgadori bra haiba wang amasu hanglangdi thodo singa mari leinana akogi kuki singna fana honaramli ba mioi adugi manaw nupa laishram khomdona phondropa matamda haiba tare kuki macha singna koi wall mafam aduda maiti sing leiba yabra haina hangbaga loinana chingthakta wari sananaba chase aduna fana puna mona mnayari aduda mangna wari saje haragadi police station changa wari saje habna chingba haipet mungna ba khotba tawbadagi hariba miyosing adu chen kimne haidana fondong le hariba thodo aduga mari leinana haiba tare manak nang na leba CRPF singa paw fauna ba matamda hariba thodo du chenaba miyosing du fare haidana paw piraki hairi aduga faraba yamna kai tare ngai na faraba miyosing du nisa sabne haidana su CRPF ki market gi khogi fondro pugal loinana hariba miyosing adu wari wate mabasi khogi CRPF market gi toroba matungda khogi mokoi khungi chief sing da sinakre haidana fondro loin masida manaw nu pasina hakbo wahang sing da haiba tare karigidamukta haiba tare mi ama phana ba tawbada chenaramba miyoy ama karigidamukta logi matungena action lokhatabida thadokhribano haiba wahang ama lapuga loinana akhogi cheksin thorang sing matik sana mafam asida lokhatriba asisu achobu wahang amani hairagli aduga cheksin thorang lokhatpa asi maitei sing shiba ngaigadoribra haiba wahang amalali maitei sing siraba khaktada thabak lokhatgadoribra haiba wahang duni karigumba miyoy du fadunu puram lagadi ngasi pamdaba thodosing akhoi paw sing taramba su yai haidana manaw nupa na fondoki wofum yauri osa kamaine yengbe mi ama fanaba honarama miyoy du CRPF na fare haba security force na aduga nisa sabo oiramme haidana amuk thadokra haba manipur da thoglobi bi irang asida haba tare asingumba thodok asina shu crime tawbada matik sab action lakhul hudabadagi Manipur thokliba irang asi hena shakhatpagi maram amasuni haiba tare oja kamaine yengbe yai kajema bigi thodoga si kamai yengbe oja maitei na sangbo de soida mahoi maitei sing da hachi gane ba do makhona tampak te hata kuma akanda kholona ba khogi new kaiten man be haiba je khogi kanone maitei ga kuki ga kholona ba meter sama chani khatang lakna ba dugumba kholona ra leiba kanone ka new ka sarot ti chingkhong le leiba khunni ado makhona tampak te kuma akanda makhona usit thoja na ngangi ba